Ovaj moj neće stišat. Ja snimam, ja ne znam ti ne ideš. Ovaj moj neće stišat news. Lepo reci ljudima da sam lodal. Hello! A možeš stišat sad možda? Mogu, ajde, nek ti bude. Idemo na more. Idemo na more! Woohoo! To prije vremena. Puno prije vremena. Totalno smo se natovarili. Uopće ne znam, te sve stvari nam niti ne trebaju, ali nema veze jer mi idemo na more! Sigurno da se snimaš. Valjda. Imam jedno pitanje. Zašto pušim u auto? Pušim u auto zato jer ne smije pušit nigde drugdje. Zato pušim u auto. Ovo je moj auto, ovo je moja cigareta, ja pušim u svom autu. A u mom autu mi mogu svi drugi popušiti. Sram te bilo. Ne, nego sam htjela pitat, aj mi objasni. Zbog čega? Se muškarci ne šminkaju. Zbog čega? Se muškarci ne šminkaju. Ajde, ozbiljno. Znači, zbog čega uvijek kad ideš nekud na odredište, ti se čini da ni... Ako nema javče se ne vidiš. Ne, nego sam htjela pitat, svaki put kad nekud idem, nikak da dođem, nikak. Tek smo u Zagrebu, a vozimo se već... Ajde, ne vrišti i ne paničari. Doći ćemo. A dok se vraćaš, dođeš odmah, puno ti je kraći put. Znam da to što pitaju djeca, ali... Dođeš sa helikopterom nego preko Lučkog. Da. Ja da imam lovu, kupili bi si Helića i s Helićem bi na more putovali. Fučkaš Lučko, jedan Lučko, Lučko. Posnimaj sad aute kako je prošel, ajde ovako tu. Posnimaj ga. Vidiš, mogli smo stati na more. Mogli smo si kupiti neke takvoga da nam kosa viori, pogotovo moja. Vjetar u kosi, moja bujna je čupica. Ali nevjerojatno da nigde murije nema, svi po gasu razvaljuju, guze se. Kaj moram gledati u kameru? Ne, moraš gledat kud se voziš. Gledam. Kako slatko. Odon. Čemu tuga? Čemu tuga? Gledaj uopće. Vozimo se po staroj cesti jer smo odlučili zaobići autoput ovaj put. Prvo ušparat ćemo koju kunu, a drugo mislim da je stara cesta super opcija za ovako prekrasan dan dok je sunčano i dok nema puno gužve na cesti. Ili ti je uopće nema. Ili je uopće nema. Nema. Evo, tu je tam koji autić. Ima hlada, barem. Evo ga, hlad. Hlad. Malo hlad. Evo, opet komadić hlada. Da, a inače evo, hlad u komadićima. Sad smo malo prije stali na kavi, na odmorištu Dobra. Dakle, popili kavu, pojeli sendvič i nastavljamo dalje prema Krku. Izlazimo iz Rima, a da nismo ni znali da smo u Rim došli. Ja sam znao. A ja nisam. Ti kad spavaš non stop, oni koji spavaju ti ni ne vide. Nemoj mi non stop nosinu snimati. Pa nisam ja zvijezda ovog videa.
koja je veličina